Niqan ka gaya ta kklana seejiq tnpusu hini sayang uri hiya, ni manu ki do gaya kari ta ita seejiq tnpusu do gisu ngalan kari klwaan ki uri do, ni quri saw htlan rmngaw kari saw ni drudan ka ssuxan quri drudan hini sayang uri do o, ni ga huya msa smluhay, huya sa ptutuy, quri saw kari djiyan drudan dha kndsan ssuxan ga, ni su ta qmita, ga huya sa ptutuy kari rudan ka kana bbiyax ta Truku hug? Kiya ni bilaq siida o, kiya ni matas siida o, kiya ni kana quri sun tgsa, kana klwaan ta o, tu bale quri ksun rmngaw ta kari ta nanaq. Manu ka ini saw nii ka knkalan wada kmpriyux ka sayang do, kiya ni gisu ngalan quri ksun kari klwaan ka kari ta nanaq uri da. Kana quri ksun kska ptasan do, nii uri do nata kmbiyax bale. Paah quri ksun kska pnhulan, mtabu, kana quri ksun kska ptasan. Nata mdrumut bale, kiya ni tmgsa rmngaw ta kari ta nanaq. Kiya ni kika aji ta shngiyun, kika aji pkeungat ka quri ksun, ita quri ksun seejiq tnpusu Taiwan uri. Ita nda pyahan ka was ka quri saw ini duwa rngagan ka kari ta Truku. Ni msmay bale ka ita seejiq tnpusu kana uri ha, ptutuy bi kana kari ta Truku ga. Pusa kbkuy maka mataw han ka was siida, gisu pkla ka kklawa ta seejiq tnpusu klwaan. Quri alang hini o, gaga huya msa ka jiyan dha kari Truku. Ni mkla rmngaw kari Truku ga. Qtaun ta ka hngkawas ha, mduuy bi kari Truku kjiyax o, ida bi babaw maspat hngkawas ka niqan, ida bi mkala hari maxal o maspat ha. Mtruma hari mtrul mngari hngkawas do, ida bi saw smka bale ka mduuy. Taqulun saw maxal hngkawas truma do, ida bi spat bale kida. Qtaan ta ka patas daan smiling hini sayang, maka mataru klgan ka seejiq tnpusu, mduuy bi kari drudan o, aji ka lala balay ha. Ni ita rudan ni ka mduuy balay, bbiyax do ini haji ki do. Ni huya ta ksun ptutuy bi kana ka kari ta hnici drudan hini hug. Brah quri saw niqan ka gaya ta kklana kari seejiq tnpusu ssiida do. Alang hini, ida niqan ka quri mtabu ha. Mduuy saw ni biyax pnhulan. Ni nhari ptutuy kari ta quri Truku nii, tesa dhqun balay djiyun kana ka kari ta Truku. Kiya, gisu miyah tmaya hini sayang o kika alang ta Truku ha. Teta tmaya quri alang Truku do, duwa ta qtaun kana kari Truku, aji do pnskraya ta Truku, ni hakaw utux sun ta hiya. Ni kika klaun ta balay bi tnpusu alang hini o kika ita Truku wah. Ni qtai minaw. Saw suxan o wana na pkla na kari. Ini kla qmita patas ki han, ungat patas ki han. Ni sayang do, yasa niqan ka gaya ta Truku sayang do minaw. Ni ga huya msa ka smluhay kari Truku ka dhiya hini o, paah patas ga. Ni mkla rmngaw ka laqi hug. Ni nasi ungat ka patas do, mkla mduuy hug. Mkla kari hug. Asi ta ka tmaya quri alang ki han, msa tmaya hulan hini. Phangi ta ka minaw, huya sa ka kari laqi hug. Tita minaw. Saw pusu ta kari Truku hini sayang o, yasa wada kmpriyux kana ka knxalan da ni, lala bi ka wada priyuxun uri da ha. Huya ta ksun hmjil ta kari siida o, ini qnuqu kana ka laqi hini sayang uri. Tesa slxan bi kana ka pusu kari uri ga. Ni quri saw suyang patas hini sayang uri o, kika pusu balay asi ka qlangun uri he. Ni tesa aji qnuqu mbahang kana ka quri miyah mbahang kari Tuhan Baro hini sayang ga. Manu ki do smalu ta qita kbulah suyang patas hini o, asi ka daun kiya. Tesa mbahang kari suyang patas ka quri saw seejiq uri do, balay bi smbu lnglungan daha. Kiya, qtai kana minaw, baga daha, hnang daha. Baga daha niqan kingal patas kana ni o, patas Truku o, ni hnang daha o Truku kana uri. Ni quri laqi bbiyax do, nasi ungat ka patas ni o, mkla rmngaw na hug. 比較沒有，比較一點，一半一半。牧師他有那個中文，就是雙語這樣。對，如果真的很難的，我就可能會記下來，然後再回去跟爸爸媽媽講。 Kiya, lata bhangan mtabu hini sayang o mduuy nanaq kari ta Truku hiya, ni kla balay quri saw kari ta Truku o elu balay ni smu bi lnglungan ta. Yasa ini pdka kana ka laqi niqan ta rudan, niqan bitaq saw biyax hiya. Rudan o ida bi mkla hari mbahang. Balay bi, laqi sayang uri o aji ka mkla balay mbahang ha laqi sayang ga. Kiya ni dngesan mu ka yaku do, sdui ta kari Truku ka pusu balay msa ku. Yasa laqi uri o niq sapah o ini sluhay. Man kiya ni miyah kyukay hini do, tduwa saw paah sun ka kari Utux Baraw do, smluhay ka lqlaqi sayang da. Saw ita o mata mkla kari Truku. Aji tama bubu ta ka rmngaw kari Truku tnan. 其實kari的環境很重要。Niqan kari, 母語自己救。Kari ga asi ka ita na ka dmuuy ni, kika ida mha mlutut, mlutut, pssuwil laqi ta bitaq hici o. Kana mtabu hini o, asaw bi ptutuy bi kari ta rudan, ni ga mbiyax balay smalu kari uri, psluhay uri, wana dhiya ka paru bi stman ha. Ni kari saw mniq paru alang do ungat ka saw ni dringay duwa ta bhangun kari Truku ki do. Ni pusa bukuy rima hngkawas siida do, kika prajing mhdu ka quri saw hmjil kari purah suyang patas da. Siida do mlnglung ka mtabu hini. Ana niqan ka saw ni patas qtaun do o, kana laqi bbiyax mbrax hini sayang do, nasi niqan ka ini dha klai. Nasi ungat ka patas saw ni quri saw pusu patas qtaan do, ni ana nasi smluy ka patas hini. Aji mkraw bi kida hug. Kika bukuy do prajing smalu quri saw pusu patas kari Truku da. Bitaq sayang, maka rima hngkawas da, ida ga smalu na. Smalu quri saw suyang patas na su ya, ni smalu kana hmjil kari uri mangal kana patas. Ga quri inu? Ini o, gokusu ta bsuring hiya ga. Dhiya ka ta klway balay sun ka smalu ni rmngaw, ni rmiso, ni pusa patas. Aji mslgan, gan drumut balay. Kiya, sayang do miyah ta quri saw nsgan bsuring hini ha. Ni lala balay ka quri pusu ngalan ta kari Truku o ga quri hini kana. Taymi no qpahan empatas patas kari Truku 族語編輯室. Ni quri rudan ga psiyaq balay, tapi sali hari pusa hngkawas o duwa nah paah quri saw suyang patas. Ni gisu smalu saw jiyun patas. Ni rudan ni o wada ungat duma na da ha. Ida niqan ka ga smalu hiya, niqan ka tgtaha hangan tmay uri, ni mdudul kana saw quri smalu patas jiyun ta Truku ga. Matan tmay kska mino, ida lala balay ka tsaun ta na gndsan o. Jiro, isu ka tgdrudan balay? Tgbsiyaq balay qmnapah ini. Tgbsiyaq balay qmnapah ini. Tgbsiyaq. Kika plale nami qdga smalu. Esa mtgawah ka qdga qpahan hini do ka smdata so msdakan taan ni nhari payah. Idi bi daha hngkawas ya. Daha hngkawas do ida manu ka smdun patas ya. Qqpah o brah kiya. 就是紙本。 Duwa ku teuman munan. Teka siyang kita. Asi ka mkla mbahang ka Truku, mkla rmngaw. Duwa o. Pusu namu kari sayang ga namu prngagun? Slingan ini. Slingan, oh, 最大的。 Tlengan slingan. Tlengan slingan. Kiya. Manu ka sini muda 龜尾。 龜尾的呀。 就是秋千的，盪秋千那個秋千。龜尾。 Manu ka tgdha ga? Kuylux. Dha ka dga imi niyan. Dha ga hnu ka dga pusu. Kingal o manu ka so cidawi so meuwit. Cidawi. 懶散的意思。 懶散。 Kingal duri o qbhni. Hangan qbhni. 鳥的名字。 Niqan ka hangan Truku. Tuki. Tuki. 時鐘。 時鐘鳥。 那個，我們 mapa ta qmpahan, 大概到下午4點, spat tuki da. Kuykux, kuykux. Kuykux. 一般的工人就是準備要收工，特別是nasi musa qmpah ska dgiyaq, 遠的，他們就開始會收工。 如果距離 nasi dalih hari sapah 就還 OK。 Ini, kiya ida niqan ska dgiyaq, kika kuykux. Han, so kiya. 這個是 pkla sa hala 收工了，收工了 這個，所以它叫時間鳥，時鐘鳥。 Hangan ka Truku tuki. 姓劉，劉小平。 Lnglungan ndaan dha smalu pusu patas kari ka ita mtabu hini sayang. Asaw bi lutut bi kana gnkla kndsan ta Truku wa. Maxal hngkawas ngari ka daan dha smalu hini sayang dni, quri saw gnkla kndsan ta Truku o, gisu daan rmisuh patas pusu kari do. Ni niqan ka patas qtaun dha, niqan ka suyang patas qtaun ta uri. Nii o, tdka balay saw nii gisu sbrinah ptutuy kana suyang bi kndsan ta, suyang bi hnigan ta, suyang bi gnkla kndsan ta Truku. Patas suyang nii, gahi kana ka kari Truku, rudan Truku. Rudan kari Truku ni, elu kari Truku, gaga hi kana. So hmut patas sayang o ungat hi kana gido. Ska suyang patas suyang nii o, gahi ka gaya Truku uri o. Gaya ta Truku uri o. Tduwa ta paah ska patas suyang nii qmita uri. Hlayan ta hiya uri. Ma mdka bi, nasi ta bi so plgun ka gaya ta ita rudan Truku, nici rudan Truku ga. 因為我們編字典，它有一些很多的一些例子，都是跟我們的聖經裡面的內容，那羅丹講的，他們所留下來的這些文化內涵，都在我們的字典裡面。 Niqan ka daan dha hmjil suyang patas nii ni pusu quri saw patas kari Truku do. Nii do kika pusu balay stmaan, kika pusu balay ngalun dha quri saw gnkla kndsan ta ita Truku laqi kiya ha. Ni manu duri ka ini ptuku hug? Huya ta ksun ka mha malu duri ka mha mrana bi kana ka kari ta Truku ka laqi hici? Quri sun ka wada nami mnhdu smalu nii do. Ya lmnun ka kata ka pusu qpahan msadu seisyo. Msadu ka suyang patas niya, 聖經公會 niya. Kiya lmnun do. Yasa baraw balay ka mbiyax dmuuy patas samaw. Nasi bi niqan ka kari Truku ka mniq kata ka patas samaw hiya uri o, na malu balay msa ga. Mani kini sayang do gisu spowda kana quri ksun sasaw ptasan. Kiya ni asaw quri ksun pgkla kana quri ksun kari ta nanaq. Kiya ni spowda ta quri ksun sasaw ptasan nii ni pgkla kana quri ksun laqi ka sayang. Klaun ta balay uri saw bbiyax laqi hini sayang o kmsluhay balay ka mangal ba kari Truku hiya ka idaw ta na. Ni nasi saw smluhay ka sayang o rmngaw o asi ka niqan ka saw nii mdudul uri. Ni saw bbiyax sayang do, ga huya msa ka wada mdhuq mangal bi kari Truku? Lukin ga saw huya msa mangal kida kari rudan ga. Ni bilaq sayang o wada sdhuqun matas kana patas sriqu bi ptasan. Terus pkla isu nanaq mi ga saw huya sa ka daan saw smluhay kari Truku? Iya ka. Balay bi o, paah ku laqi siida ga. Ini rngaw kari Truku ka sapah mu. Yasa Truku ka tama mu, laqi ipaw ka bubu mu. Hmuya ni, yabi bitaq ku mpusal dha hngkawasan mu siida ga, kika prajing ku smluhay kari Truku. Tedan duwan bi mdui ka kaji samaw, Boda ta ka aji samaw, aji do quri saw dsun qnawal smluhay ta kari naq drudan hini sayang uri do. Kana mbiyax hini sayang, maha niqan nanaq ka slayan dha kari rudan do. Smluhay ku kari Truku ga, paah ku kaji samaw. Kaji samaw ni pusu kari, kaji samaw. 那個 Bsuring hiya ga. 秀林鄉線上詞典。 Malu bi jiyun o, malu bi jiyun ka 詞典 nii. Malu bi ka sayang do. Smluhay ta kari ta nanaq ga, ungat rngagan sayang, ini huya. Nda ku saw nii ka yaku uri o. Nasi su saw kiya do, ini ta biyaw ngalun da. Nii su ki do, qnbiyax. Luking nii o, pusan sngari hngkawas siida do kiya prajing smluhay kari Truku ha. Kika gisu pkla sa niqan lnglungan su do ida su maha mthuq saw wah. Yasa nda piya hngkawas ka drudan ta Truku, ba msmay balay smalu patas hmnjil kari, ni gisu na smluun duwa ta slhayan kana ka patas hini sayang. Kika lala balay ka duwa ta smluhay kana ka kari quri Truku uri daha kana mblaq hini sayang ga. Ni ida maha mthuq bi plutut aji bi stok kana ka kari ta Truku uri da. Nii mi Ije, Taru, mangal kari Skangki.